Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Пехил». Черетлӗ кӑларӑма Вознесени тата Троица уявӗсене халалларӑмӑр. Пире вӗсемпе яланхиллех чиркӳ уявӗсемпе тата унӑн йӑли-йӗркисемпе Гурий атте паллаштарать. Сывлӑх сунатӑп, Гурий атте. Сывлӑх сунатӑп, пусра та канӑҫлӑх пултӑр. Кӗҫех ӗнтӗ Вознесени уявӗ ӗнтӗ. Вот Вознесени вӑл Мӑнкун хыҫҫӑн 40 кунтан килет. Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ вӑл Вознесени уявӗ? Чӑнах та, эпир вырӑсла калатпӑр Вознесение Господне тепӗр, Турӑ ухса кайни. Ҫав праҫник Мӑнкун хыҫҫӑн чӑнах та 40-мӗш кун. Уна эпир пӗлетпӗр те, ҫакӑнта халӗ пӗр ҫӗр ҫинче пурӑнакансем ҫавӑнпа кӗтетпӗр ҫак праҫнике. Апостолсем пӗлмен. Христоса ӗненекен унӑн вӗренекенӗсем. Ҫавӑнпа вӗсем шутламан та ун пирки, мӗнле-ха ҫӳле ухса кайма пулать. Христос ҫӳле ухса каяччен нумай-нумай вӑхӑтра апостолсене хӑйӗн вӗренекенӗсене курӑннӑ, вӑрттӑн курӑннӑ пек, анчах та вӗсем паламан ӑна. Эмаус ялакан чухне Лукапа Клеопа уна та палламан, кара вара сӗлӗ хушшинче хуҫкалан чухне палласа илнӗ те Михха чӗре вӗт-ха, ҫунчӗ вӗт-ха те, мӗнле-ха пӗр чӑн та палламарӑм тес хӑсӑм пӗртак та тӑрӑх мӗнле кӑмӑла вӑрҫса каланӑ пек калаҫҫӗ. Чӑнах та, унӑн ӳчӗ улшӑннӑ, чӗрӗлсе тӑнӑ хыҫҫӑнпа вӗсем палламан. Уна эп каланччӗ малтанах Мария Магдалина та сад хуҫи, садра ӗҫлекен ҫын пуль тесе шутланӑ, палламан тӑмӑш тесен чӗрӗлсе тӑрсан чӑнах та ҫак пирӗн ӳт улшӑнса каять урӑхла, ангелсем пек. Ҫак алӑксӑр киле кӗме пултарать ҫавӑн пек вӑл. Икӗ хут та алӑксӑр кӗрсе апостолсен пухӑвӗне, унта вӑл сире канӑҫлӑ пултӑр тесе каланӑ. Вӗсем пӗрле апат ҫине вӑл. Вӗсем валли тата ҫав Тиверия кӳлли хӗрринче апат-ҫимӗҫ те, пулӑ та вӗсене ӑшӑтса мӗнле кӑмӑла пӗҫерсе панӑ. Вот ҫавӑн пек Унта та вӗсем апостолсем кимӗ ҫинче пулнӑ, палласа илмен тӳрех кайран вара ҫав питӗ хытӑ юратакан апостол Иоанн Богослов ку пирӗн вӗренекен, вӗрентекен тесе калан та апостол Петр вара тин ӑнланса илнӗ ку чӑнах та Христос иккен тесе вара вӑл ҫантак кимӗрен шыва чӑмать те ишсе каять маларах ҫитесшӗн. Пӗрех пӗрле ҫитеҫҫӗ. Вот ҫав вӑхӑтра Пӗрттӗн вӑрттӑн курӑннӑ. Мӗне пӗлтерет-ха вӑл ҫав? Вӗҫех кашни кун усемпе курӑнса калаҫман. Чӑнах та ҫак 40 кун хушшинче вӑл пӗлтерет, эпир хӑнӑхмалла Турӑпа калаҫма, ӑна курмасӑрах. Апостолсене вӑл вӗрентнӗ, ҫавӑн пек Турӑпала юмахлама, юплама, юплеме, мӗнле кӑмӑла калаҫма курмасӑр, куҫпа курмасӑр чӗрепеле, ӑшра. Ҫавӑн пекех вара ҫак пурнӑҫра эпир хамӑр та ҫавӑн пек Турӑпа калаҫма вӗренмелле ҫак ҫаврӑн тӑракан пурнӑҫра кашни кун унта-кунта чупатпӑр, ӗҫлетпӗр те кирлӗ мар мӗнле кӑмӑллӑ ӗҫсем те пулаҫҫӗ. Ҫавӑн чухне вара япӑх ӗҫсем тунӑ чухнех пӗртак чарӑнса шута каймалла, Турӑпа калаҫма, ик сӑмах та пулсан эпир ҫырлах тесе калама тӑрӑшмалла. Вара ҫав пӗлтерет Христос ҫӳле кайни пирӗн те ҫавӑн пек ҫӳле кайма тӑрӑшмалла кунра темиҫе минут пулсан та пӗртак шухӑша кайса мӗнле-ха ҫӳле ухса каймалла? Ҫӳле ухса кайса вӑл ахальтен каламан те ҫӳлти патшалӑх вӑл пирӗн чӗрере. Ҫавӑн пек вырӑсла царство небесное тепӗр-ҫке. Вот ҫанта пирӗн кайма тӑрӑшмалла. Пире вӗт-ха ҫав питӗ чи кирлӗ. А эпир ҫӗр ҫинче тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр, пуянлӑх та пухатпӑр, кӳренетпӗр те, кӳрентеретпӗр те ҫынсене. А вот-ха вӑл, вӑл пире пӗртте кирлӗ мар ҫав. Пирӗн чи кирли вӑл ҫӳлти патшалӑха шырасси, вот ҫанта ҫӳле ухса кайма тӑрӑшасси. Вот ҫав 40-мӗш кун праҫник, вырӑсла Вознесение Господне тепӗр ҫӑна пӗлтерет ҫав пӗлтерӗшлӗ вӑл праҫник. Пирӗн те ҫак пурнӑҫран пӗртак уйрӑлса Христоспа ҫӳле ухма тӑрӑшмалла. Хамӑн тӗрӗс пулсан чӗрене кӗме тӑрӑшмалла. Мӗн те пӗр чӗрере ҫӳлти патшалӑх пур-и, ҫук-и? Кӗскен каласан те, Турӑ ҫынсене ҫылӑхсене каҫарттарма тума 40 кунтаран парнӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. 40 кун анчах мар, ҫылӑхран каҫартма виличченех пултаратпӑр эпир. Эпир вӗт-ха вилсессӗн ҫӗнӗ пурнӑҫа ҫуралатпӑр. Унта вара пирӗн ҫылӑх каҫарасси пулмасть. Халь кунта ҫӗр ҫинче эпир пурӑнакансем, чӑнах та, виличченех ҫылӑх ҫӑтӑрма пултаратпӑр. А ҫав 40 кун пирӗн праҫник уялани вӑл аса илтерни пире. Эпир те ҫӳле ухма пултаратпӑр. Ҫавӑн пек тӑрӑшсан, ӗҫлесен, хамӑр чуншӑн, ӳтшӗн анчах мар, мӗн ҫиес, мӗн ӗҫес, мӗн тӑхӑнас, анчах мар шухӑшласа пурӑнмалла, а Турӑ ҫинчен ҫӳллӗ патшалӑхсенче шухӑшлама тӑрӑшмалла. Кунне кӑнтӑрла или ирхине каҫпа пӗр кӗлтӑватпӑр-ҫке, кӑнтӑрла апат ҫиме сумӗн, апат ҫиес умӗн эй ҫӳлте аттемӗр тетпӗр. Вот ҫав кӗлӗсене каласан та вӗт-ха пире пӗртак чӗре ҫемҫелсе каять, Турӑ шухӑшӗсем пырса ҫапаҫҫӗ пирӗн пуҫа е чӗрене те кӗме пултарать. Вот ҫавна пӗлтерет, ҫав шухӑшлӑ пулма тӑрӑштарать пире Христос хӗрӗхмӗш кунне ӳксе кайнине. Вӗсем апостолсем пӑхса тӑнӑ, мӗнле Христос ҫӳле ухса каяссине, мӗнле калӑпӑр, эпир ҫӑвара карсах пӑхса тӑратпӑр тепӗр-ҫке. Нумай тӑнӑ тесем ҫав ангел курӑнса каламасӑр вӗсем пуҫӗсене усман, кӗтсе тӑнӑ, килет-и, килмест-и, а вӗт-ха тӗрӗссипе каласан Христос вӗт-ха вӑрттӑн ҫухалма пултарнӑ, ҫав курӑнмасӑрах ҫухалнӑ та вара пӗтӗм пирӗн мӑнкун праҫникӗ пӗттӗр темелле. А вӗт-ха вӑл ҫавӑнпа пирӗн чӗрере савӑнӑҫ пултӑр тесе 40 кун пирӗн урлӑ ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан апостолсем урлӑ пире курӑннӑ. Эпир те халь Христоса курма пултаратпӑр Турра. Ҫавӑнпа эпир чиркӳ лартнӑ. Чиркӳре эпир кӗлтума мар, тӗл пулма Христоспа, Турӑпа тӗл пулма чиркӗве кӗретпӗр, чиркӳре тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа таса аттесем калаҫҫӗ. Чиркӳре килсен 5 минут шухӑша кайса тӑрсан та, ним каламасӑр, чӗнмесӗр тӑрсан та питӗ усӑллӑ теҫҫӗ. Мӗншӗн Турӑн хӑвачӗ питӗ вӑйлӑ, Турӑн ырӑлӑхӗ чиркӳре. Ӑна вӗт-ха ҫавӑн пек кӗлтуса тасатнӑ Турра мӗнле кӑмӑллӑ пурӑнмалли вырӑн тетпӗр. Анчах та Турӑ чиркӳре пурӑнмасть ӗнтӗ, пӗтӗм тӗнчере вӑл Турӑ. Вот ҫавна пӗлтерӗшлӗ пӗлтерет ҫак хӗрӗхмӗш кун Мӑнкун хыҫҫӑн Христос Турӑ ҫӳле хӑпарса кайни. 40 куна аса илнӗ май нумай чылай чиркӳ йӑли-йӗркинчен те 40 кун хӑйне пӗлтерӗшлӗ вӑл. Мӗне пӗлтерет вӑл ҫав 40 кун? Чӑнах та, эпир мӗнле калатпӑр ӗнтӗ, Библи те пӗр кӗнеке, пысӑк кӗнеке, хулӑм кӗнеке, унта кӗнекесем пуҫтарӑннӑ. Пуҫламӑшӗнчех унта ҫырать Моисей 40 кун типӗ тытнӑ, ҫӗмӗк 40 сӑмах нумай унта. Тӗслӗхрен хамӑрӑн ҫак ҫӗнӗ пурнӑҫра те пӗр Христос ҫуралнӑ хыҫҫӑн Новый Завет вырӑсла калатпӑр, 40 кун типӗ тытнӑ Христос. Эпир те ҫавӑнпа халь ӗнтӗ 40 кун типӗ тытатпӑр Мӑнкун умӗн, Раштав умӗн Христос ҫуралас умӗн, чӗрӗлес умӗн. Тата вӗт-ха пирӗн йӑла пур, леш тӗнчене кайнӑ ҫынсемшӗн хӗрӗхмӗш кунне асӑнасси. Вот масарсене кайса унта вилтӑпраса тирпейлесси, ҫавӑнпа уна та хӗрӗхмӗш кун тепӗр йӑласем пур ӗнтӗ тепӗр ҫынсем ҫирӗммӗш кунне те асӑнаҫҫӗ, у чиркӳ йӑли мар, у халӑх йӑли. А чиркӳ вот ҫавӑн пек хӗрӗхмӗш кун ятарласа ҫынсене асӑнать, вилнӗ ҫынсене, леш тӗнчене кайнисене. Мӗнле вилнӗ вӗсене Турӑ пӗлет, а пирӗн кӗлтуса пултӑр, вӗсемшӗн ырӑ ӗҫ туса пултӑр, пире хамӑра та усӑллӑ, вӗсене те усӑллаҫ. Ма 40 сӑмах чӑнах та 40 ҫак пур тете те нумай ҫӗрте те Турӑ сӑмахӗнче тӗл пулать. Тӗрӗс калатӑр. Мӗншӗн ҫапах та вот мӗне ҫыхӑнса 40 число-и, мӗне? Мӗншӗн 40 число? Вот ӑна эп калама пултараймасть, мӗншӗн 40? Мӗншӗн вот Моисей Синай тӑвӗҫӗнче 40 кун пурӑннӑ? Типтисантин та ҫимен вӑл ҫиме пуль. Халӗ пӗр 40 кун чӑтаймастпӑр ӗҫмесӗр. Унта та Моисей ӗҫнӗ пулин те, ҫиме те чӑтма пулать 40 кун. Тӗрӗс пулас. Вот ҫавна пуҫласа кайнӑ те ҫав 40 кун. 40 кун. Эп ӑна тӗрӗс пуласан тӗпчесе пӗлмен, мӗне пӗлтерет? Мӗншӗн 40 кун-ха ҫуласа илнӗ? Христос та 40 кун типӗ тытнӑ, эпир те 40 кун типӗ тытатпӑр, вилнисене 40 мушкана асӑнатпӑр. Ҫавӑн пек тата та пур пӗр пӗлменнисене Библине вуласа тухнӑ пулсан та ӑна веҫех пуҫра юлмасть, ӑна тата тепре кашни кун тем пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вуласа пымалла. Вара кашни кун та хоть темӗн ҫӗнни япала тупма пулать. Турӑ пӗрех ӑса кӳртсе пӗр тӑлантарса ҫавӑнпа ҫак сирӗн ыйтуна мана питӗ тӗлӗнтерме пуҫлар-ха. Эп хан-ха ҫавна тӗрӗслесе, тӗкӗслесе пӑхасшӑн, вӗренсе пӑхасшӑн, тӗпчесе пӑхасшӑн. Мӗне пӗлтерет, мӗншӗн хӑҫан пек суйласа илнӗ 40 куна? Тепре ӗнтӗ илтнӗччӗ Вознесени май ӗнтӗ христиан чиркӗвӗ ҫуралнӑ тесе. Ҫурални вӑл ку праҫникпе пӗрте пӗрлешмест. Тепӗр праҫнике куҫать вара вӑл чиркӳ ҫурални. Тепӗр 10 кунтан ҫав праҫнике пӗр кӗтселетпӗр. Мӗнле праҫник пулать? А тепӗр 10 куна вара 50-мӗш кун праҫникӗ. Уна ӗлӗк-авалах, уна еврейсем уявланӑ 50-мӗш кун. Тата вӗсем карам вара ӑна Пасха ятлӑ пӗр ят панӑ ӗнтӗ. Пасха хыҫҫӑн 50-мӗш кунӗ ҫав Египетра тухса ӑсӑма Пасха тунӑ-ҫке еврей ҫыннисем кара вара ун хыҫҫӑн 50-мӗш кунӗ праҫник тӑваҫҫӗ. Ҫавна тепӗр те хамӑр пата илнӗ те вара ҫав Христос ҫӳле кайнӑ хыҫҫӑн тепӗр 10 кунтан Троица праҫникӗ тепӗр халӑх хушшинче. А чиркӳ ӑна 50-мӗш кун ятлӑ панӑ ҫав праҫнике. Мӑнкун хыҫҫӑн 50 кунтан ӗнтӗ Троица. Ҫак вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв чиркӳ праҫникӗнче. Мӗнлерех унӑн пӗлтерӗшӗ? Чӑнах та, Мӑнкун хушшӑн, Мӑнкун хыҫҫӑн 50-мӗш кун вӑл чиркӳ ҫуралнӑ кун теҫнӗ. Новый Завет вырӑсла пуҫланса каять, ҫӗнӗ халал пуҫланса каять ҫав калапӑр ӗнтӗ. Чӑнах та, вӑл кун эпир каларӑм ӗнтӗ, Троица кунӗ тепӗр. Ҫав кун эпир уявлатпӑр. Виҫӗ пӗстаҫҫӗ пӗр турра. Тунтикун вара, тепӗр кун вара, вара Святой Сывлӑша, Святой Турра асӑнатпӑр, уявлатпӑр. Вот чиркӳ уна 50-мӗш кун тесе асӑнать. Вырӑсла Пятидесятница тепӗр. Ҫав кун апостолсем ҫине Святой Сывлӑш ҫулӑм пек, ҫавӑн пек кашнин ҫине курӑнса аннӑ. Ӑна пӗр иконсенче курма пултаратпӑр. Вара ҫав хӑватпа Святой Сывлӑш хӑвачӗпе апостолсем илнӗ, ун хушшинче Турамӑш та пулнӑ. Чӗрлӗ чӗлхесемпе калаҫма, нумай чӗлхесем калаҫма тӳрех пӗлнӗ вӗсем. Вӗсене Турӑ хӑват пан та, вӗсем тӑнӑ та тӗрлӗ чӗлхепе калаҫма пултарнӑ. Апостол Лука ҫав хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫавӑн пек ҫырса хӑварать. Пӗтӗм халӑх чӗлхесене унта ҫырса хӑварать. Ҫана, ҫана, ҫантан та, Римран та, Италинчен те, унта Антиохинчен те, тӑҫтан та ҫавӑн пек Пиренейда, Киренейса ҫырать ун ячӗсене. Вӗсен чӗлхесем ҫав Вавилон хыҫҫӑн пуҫланса кайнӑ нумайланса, вӗсем вот кашни хӑй чӗлхепе калаҫнине апостолсенчен илтсе тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗнле кусем тет, пирӗн чӗлхепе калаҫаҫҫӗ тет. А теприсем кулакансем те пулнӑ, вӗсем хӗрлӗрек, пылакӗрек ӳсӗрсе кайнӑ ҫавӑн пек. Мӗнле-ха вара ӳсӗр ҫын ҫавӑн пек тӗрлӗ чӗлхепе калаҫма пултарать? Ҫавӑн пек вара апостол Лука ҫырать. Чӑнах та, вӑл тӗлӗнмелле кун, ҫав чиркӳ ҫуралнӑ кун. Тепӗр кунне вара Святой Сывлӑша, ӑна вара вырӑсла понедельник Святого Духа тепӗр тунти кун Святой Сывлӑшӑн кунӗ праҫникӗ. Вара ҫак 50-мӗш кунтан пӗр эрне тепӗр Мӑнкун хыҫҫӑн пекех пӗр эрне типӗ ҫук, юнкунпа эрнекун типӗ тытмастпӑр. Кара вара тепӗр тунтикунтан вара апостолсен типпи пуҫланса каять. Вот ҫак 50-мӗш кун халӑх йӑли пур. Масар ҫине, ҫӑва ҫине каяҫҫӗ. Тӗрӗссек пуласан, чӑвашсем пирӗн ҫимӗк теҫҫӗ. Эпӗ ӑна астӑвап. Кӗҫӗн кунӗ пуҫланатчӗ вӑл. Тата ҫав тунтикун Святой Сывлӑшӗн кунӗ вырсарникун апат кӗлӗ хыҫҫӑн каҫхи кӗлӗ вӑхӑтӗнче пуҫланать. Ҫав каҫхи кӗлӗ вӑхӑтӗнче эпир чиркӳ ларса пӗрремӗш хут Мӑнкун хыҫҫӑн виҫӗ кӗлӗ вулатпӑр. Пӗрре кӗскерех, иккӗмӗш вӑрӑмрах, виҫҫӗмӗш та питӗ вӑрӑм кӗлӗ чиркӳ ларса алсенче чечексем, курӑксем тытса, ҫурта ҫутса вот ҫав чиркӳ уявӗ ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ питӗ хамӑр ҫине пӗр святой сывлӑша килме чӗнетпӗр тата ҫав виҫҫӗмӗш кӗлӗре леш тӗнчере кайнӑ ҫынсене Турӑ святой сывлӑшпа хӑйсен пурнӑҫне, Турӑ пурнӑҫне Турпа пӗрлештерме ыйтатпӑр, Турран хӑйӗн патшалӑхне кӳрттӗр тесе кӗлтӑватпӑр виҫҫӗмӗш кӗлӗр. Чиркӳ ҫурта ҫутса, чечексем тытса, курӑксем тытса алсенче ӑна чиркӳ ҫӳрекен, чиркӳ ҫӳрекен ҫынсем пӗлеҫҫӗ мӗнле тумаллине. Чӑвашра ӗнтӗ эсир палӑртрӑр ӗнтӗ Троица вӑхӑтнех ӗнтӗ чӑваш уявӗ вӑл ӗлӗкхи уяв ҫимӗк ҫитет. Вӗсем пӗр вӑхӑталла лекеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та вӑл теприсем ӗнтӗ пӑтраштараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫимӗк теҫҫӗ ӗнтӗ вӑл Троица чӑвашла ӗнтӗ. Ҫапах та вот эсир палӑртнӑ тӑрӑх вӑл вӗсем пӗр япала мар-ҫке вӗсем ӑна пӗр пеклетме юрамасть-ҫке ӑна пӗр уява кӗртме юрамасть. Эп ҫав ҫимӗк пирки веҫех калама пултараймас, мӗншӗн тесен ӑна тӗпчесе пӗлмен, вӗренмен, халӑхран илтнӗ анчах пӗчӗк чухне астӑвап, ҫимӗк мунчи пире кӗртетчӗҫ, эрнерех ҫавӑн пек масарсене, ҫӑвасене катӑмӑрччӗ халӑх нумай пирки. Вӑл пӗртте чиркӳпе пӗрлешмест. Чиркӳре ун пек каласан ҫук. Ҫав халӑх йӑла темелле ӗнтӗ, тӗрӗссипе калама пултармасть тӳрлетсе. Ҫавӑнпа эсир мӗнле каланӑ ҫемекех ман шутпа вӑл чӑнах та ватӑ ҫынсем пӗлеҫҫӗ пуль, вӗсенче хам ыйтса та пӗлмен, тӗпчесе пӗлмен. Вара пирӗн вӑт ҫавӑн пек чиркӳ праҫникӗ, ҫавӑн пек вӑл. Ҫавӑнпа ҫак чиркӳре апат кӗлле хыҫҫӑн виҫӗ кӗлӗ вулани питӗ хӑватлӑ тесе шутлатӑп. Ун пирки чиркӳ ҫыннисем те ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ман калас килет ҫынсене, тӗне кӗнӗ Христос ҫыннисене масар каяччен чиркӗве кӗрсе тухсан аван пулатчӗ тесе ҫав виҫӗ кӗлле итлесен пачӑшкӑ вуласа панисене е вырӑсла, е чӑвашла вуласа парать. Питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫав кӗлӗсем. Ҫавӑн пирки эпир чиркӳ чысларатпӑр-ха, чӑрӑшлансах. Халӑхсем те, тӗрлӗ халӑхсем Троица уявне тӗрлӗрен хатӗрленеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавна май Чӑвашра ӗнтӗ кам кил-ҫурт таврашӗнче пилешсем лартать ӗнтӗ. Вот чиркӳ ҫак Троица праздникне вот халӑх мӗнлерех ӑна кӗтсе илет, мӗнлерех кӗтсе илмелле унӑн? Ага, чӑнах та эп астӑватӑм, чӗпчӗ чухнех пирӗн шӑматкун пӳрте илсе килетчӗҫ курӑксем, мӗнле кӑмӑллӑ йывӑҫсем чӗрӗ ҫулҫӑ янӑ сип-симӗс. Вара пӳртре вӑрманта ӳсекенсем вӑрман шӑрши тӑратчӗ. Чӑнах та чӑрӑшсем лартма, пилешсем лартма тӑрӑшатчӗҫ. Хуть те мӗнле йывӑҫ пулсан та, ҫук пулсан пилеш лартма юрать ӗнтӗ. Е хурӑн та питӗ лайӑх симӗс ларать эрнипех вара, эрнипех лартаҫҫӗ. Кайран хӑшӗсем типсе каҫҫӗ. Лартас тесе ӑна аялта панкӑпала или витрепе шыв тытаҫҫӗ. Эрнипех варасем чиркӳре те ҫӗмпе кӗпӗр тӑватпӑр ӗнтӗ, курӑксем те саратпӑр. Вӑл пӗлтерет пире пӗрремӗш Адам мӗнле райра пурӑннӑ, рай пахчинче пурӑннине тата Авраам атте ҫав Мамри юманлӑхӗнче виҫӗ ангела кӗтсе илнӗ. Эпир ӑна Троица тетпӗр. Вӗсене вӑл юманлӑх. Вӑрманӗнче те пӗринче ҫынна кӗтсе илнӗ. Унта сип-симӗс, симӗс плащ. Ҫавӑнпа ӑна та ӑна ҫавӑн пек калаҫҫӗ тасатчӗсем ҫырса хӑварнӑ. Ҫынна та пӗлтерет. Вот ҫавӑн пек Троицӑна кӗтсе илме ҫавӑн пек илемлете пӗр пӳртсене тултан та, шалтан та, чиркӳсене те тултан та, шалтан та вот симӗс курӑксемпе, симӗс ҫулҫӑсемпе, чечексемпе ҫавна пӗлтерет тесе кӗнекесене ҫырса хӑварнӑ тасатчӗсем. Ҫапах та вӑл ҫак ӗнтӗ пилеш тураттисене ӗнтӗ кил таврашӗнче лартни тата ытти ӗнтӗ курӑксене мӗн туни вӑл, тен, вӑл тахҫанхи ӗлӗкхи халӑхсен йӑли-йӗркинчен тухман-и вӑл ҫав, сыхланса юлман-и таҫтан халӑх йӑли-йӗркинчен? Халӑх йӑлӑпа тенче чӑнах тӗрӗс калан те, эп каларӑм те халь вӑл ҫав пирӗн те райра пурӑнас килет. Эпир пурте тӑрӑшатпӑр рай пахчине лекме. Тӗрӗсси пулсан эпир халь рай пахчине лекейместпӗр ӗнтӗ, ҫӳлти патшалӑха лекме пултаратпӑр. Анчах та тӑрӑшмалла, Турран ыйтмалла. Турӑ вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, нумай ырӑлӑхлӑ. Ҫавӑнпа Турӑ ҫылӑхлӑ пулсан та, рай пахчинче айккинче пулсан та пире кӳртсе хӑвар тесе ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесен унта ҫулҫӑсем, симӗс курӑксем, чечексем ҫӑна ӗнтӗ. Ҫавӑнпа халӑх вӗт-ха Христоса ӗненмест пулсан та пурте Турра ӗненеҫҫӗ вӗт-ха. Кашни хӑйӗн Турӑ пур. Ҫавӑнпа вӗсем ӗмӗтленеҫҫӗ ҫав пахчана лекме. Ҫавӑнпа ӗнтӗ халӑх йӑли пулать ӗнтӗ. Эпир ӑна илемлететпӗр чиркӳсене. Вӑл пӗртте япӑх мар. Ҫак Троица уявӗнчен те вот халӑхӑн ун мӗнле халӑха мӗнле чарусем пур? Чарусем пур-и вӗсем ҫав Троица? Эп каларӑм халь типӗ ҫук ӗнтӗ. Вот юнкун паярне кун ҫак аллӑмӗш кун ӗҫтеччен типӗ тытатпӑр. Аллӑмӗш кун иртсен ҫав Петрав типпи тепӗр ӗнтӗ апостолсен типпи кӗреччен типӗ ҫук юнкун паярне кунта. Кайран вара апостолсен типпи пуҫланать. Халь чару ҫуккӑ. Вара типе кӗреччен те венчет тума пӑрахатпӑр. Халь венчет тӑватпӑр ҫав типе кӗреччен, Петра типине кӗреччен. Тавтапуҫ пирӗн эфирта пехил программа пулчӗ. Эпир паян Вознесени тата Троица чиркӳ уявӗсем ҫинчен калаҫрӑмӑр. Вӗсене пире яланхиллех Гурий атте уҫӑмлатса пачӗ. Сывӑ юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.